Idris Abdulkarim Owerekwomi, the boy wey sing Nigeria Jaga Jaga, he has a kidney problem, kidney failure. A July now how we transplant. Omanihi. Omanihi. Omabioni. Omabioi. Iyeki God say no worry, person wey give you red hair, so if I finish live video, I go block am. Omabioi. Idris Abdulkarim is having a kidney failure. His kidneys, both kidneys is failing, and he's doing a transplant this July ending. I prayed for him. My lagbonfo. We are giarao. Hey, no one of the biri. Wa ege ni wa gwalo men wa do yin men wa do we la wo wo eni ma we ma wa ze gwalo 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 men wa mi o men. Monica Love, good evening. Wa mi o me gwalo. Wa mi o me tu tie. Iko majo majo go meju gbagbe. E mo jare ga kwon mi. E ti le kwon mi ni a o. Viere ne viere no viere no salo ba de ba le dagbiyan. Iyan gba oge me na gba oge. Oma na gege me problem no worry. Ona gege solve e. E crime we no me wa wa na zuwa. Wa na ne nwa na school wa ma jo. Ichi wa ma meti train wa be school. Wa ma meti by school. Wa ma the meaning of health. Ataya o, wa ma the meaning of health. Wa mu enya go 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 ihere, ihe ni wa mu ene bio. Tu wa ga mu ye ni wa mu ene bio. Wa si e. Wa la wa. Wa wa la la video de de gbe wa do aso wa do ago we na gbe nu wa hin. Wa la la video de de gbe wa na la wa yen yen ge gbe wa hin. Emi anu taye joy. Stainless. Emi anu tagina ne keke ma wo se ne. Mana ka se kenuje. Emi anu ta ogo. Mama ka se kenuje. Emi anu ta will go to your children. Emo nu nye gbe bie. Ya ga ise kun mi kun mi kun. Wa gwa le kenu amu ya la. Wa gwa le kenu amu ya la stainless. Keke ye joy. Julie le yes. Ina ka wa e. Me na ka se kenu wa je. Me na ka ye na le gi wa. Wa mi o ina ka ye na le ya gi wa. Emi anu wa re ta gina yo sundo. Me na ka se kenu wa je de. Ima na ka ro mi wa de. Every prayer we wa pray me. If you wa back to sender to your children. If you wa ya mi na le ya mi na le o ba ya de mi ya ze mi ba lo we life ya. Wa is a vie stainless ye ye joy. Wa is a vie wa mi vie vie. Evenu vie de stainless. Ekere niki. Uma ke no kede, we ma mi emi ba gbon. Kere niki. Evenu vie de kere o vie. Wa is a mi eve. Wetin wetin. Wa is a we yetin. Mo me ve la dia. Michael, thank you so much. Guys, I'm sorry because the thing is really, really annoying that our people are so local. Ẹ dẹ́nu ọdún ládàá lábí dọ̀wọ́ àfi ẹ̀ náà fi kí o náà fi kí so ọbalúgbẹ̀ dẹ́nu òbí ẹ̀ rẹ̀ ọmọlọmọ bẹ́ẹ̀ bí ẹ wà rọ yọ ẹ wẹ̀gbọ́ àfi ẹ̀yọ wẹ̀ wẹ̀gbọ́ àso wẹ̀gbọ́ àmú ẹ̀ kánú bá làjà ayé wọn ni wíyá rẹ̀ gbọ́ ọ̀nà èzúzú nà ọmọ ẹ̀gbọ́ yẹn má mi kó dénú ẹ̀ wọn ayé mi go with social media. Ugwa inigo ugwa so no wego we hospital then we do mwe emi ame na ogo we do move on megbe we do we agba ama nu agba ama nu we ma ko ma ko wa ni hi osi e ma wa ni hi abo se ya fe abo se ya fe ya hi nu esi and my stop me ma na ma hi nu e ko wie ko wie fi o ya ya hi nu e ye joy kenene joy iwe anu ri bi e ya emi anu talele ni na o kan ase le gbin ya le ni Jesu. Emi ya quarter to go iwe owe joy egbe ohin ala. Emi anu talele mere na iwe egbe iwa eye e Julie na te eye joy owo hun ulala keke stainless wa eva keke Gladys Amadi emi anu talele ni egbe iwa ohin ala egbe iwa ohin ala egbe iwa ibi wa mi o egbe. Because kenike la saba me ge tie bo kenike gwe nene madam wa gwan nene wa ho wa se kenike gwe nene madam wa me one day few pe give you one day. Thank you, Mercy. Ime one day round when I few pe give you one day because omo na koko po wa hin. Omo na koko po wa hin. Ime gege fi pe gi we de. I don't do that. Ah, 500 stars. Mercy, thank you so much. God will bless you. I don't do that because I know what it is for somebody to be sick. Eti guana. Because yere ya gba oge me. Emi ro pa ebe ume, iwa dey okay. Igbe ye control wa kota na, igbe ya me doctor me. I'm very, very okay. But ọmọ no ma beg man of me there, or me mind na ya tie bo no ma go, you, that person dey sick. Have you been to the hospital before? Where me, me, me? When Olugwegbe, iye Joy. Where me, me, me? Isira me ya, isira me mana. Ewa, edi wa kana agulo yuwa, oya aguwa. Ya ve juwa de be de ase. Ah, thank you so much, Joyce. Thank you, Owen. Owen, thank you so much. Emana hina je ya ya gwa mi ga ize to. O wa jima, o wa game agbon. O wa sa no game agbon. So, we be mo ri ona ya ve ri life me. Oni o te plan wa. O se ni madam wa ni are obo. Oni o plan wa, but o ma gba nu wa ni a. Thank you for the 200 stars. Sweet. We se kakabo. O ma gba nu wa. That was your plan. Ope ni keta, ope ni wa ke nu wa, wa gboga me wa, no pa we go soon die. E madam wa, no, e vice president Esusu gang, we gbe na sungu. A ge no ka gu my fa. Iyo salo bo, but salo ba en come. Salo ba en come. Imane ni we. I've never done any evil to anybody. Imane ni we, yo mwe ni me pa. And the audio ni me akpe nu wa ve na. Because I'm tired and sick. I've been hiding so many audio from you for the sake of that Esther. Each and protect her. Ima oni mwe gboto. But iye Joy Stainless, you people wa feel boy on my own, and I will put my two hands inside your eyes. Obome ve vana here vio you wa wa. Wa se social media, why do I pretend I'm wa magbe? I tell wa ki. Why I pretend? What are you pretending for? Mistake ni we ya Stainless. Mistake ni we ya iye Joy. Me tell you the platform media. Why are you so bitter about me? Ya we, ya devil buwa. Ah, Joyce, another 200. Thank you so much. Thank you, Denny. I love you too. Wawese. You know devil buwa stay like, I'm not glasses, I'm not this. Yeah, more see you your work. You know devil buwa. Me deni ko buwa glasses, I'm not. Nukero ve game. Eru ya mo HIV mu yo me gbe. You don't even know at your age. When you ekpe, so my HIV ye mi ame. You are so dull. Ema no we lelu we, we lelu we, we, I just look at them like riffraffs. Ku wa ke followers we. Oh, you all are riffraffs. You can't tell January. Ere na mu HIV na wa ke we na gie. Do you know what is even HIV? Can you even tell me the meaning of HIV? Can you tell me? You don't even know it. Because I believe HIV, HIV is no longer sickness. A COVID, but lost HIV. If you don't know now, better let me school you a little. Thank you for the 99 stars. Everywhere good. Hey, yeah, we say. No, everywhere na saga. We may have here. Thank you so much for making me laugh. Since I've been trying to protect the image of, because I look say woman to woman. Then I make me audio. Uwa ladian wa tell me ame. Kota to da ye Joy. Emi anu ta the audio, the live video. Iwe back to sender igbi worry. Eni Jesu Christi. He just, oh, say gbi we. Because my, je me, we 9 months, je me, ya, mu, me, ye, ko. 9 good months, so ya suffer around labor na bien. So, emi ya nu ta egbi we, ke Joy pa o, e mo nu riri bie ke ya egbi we ya fe ri. Ye Joy egbi we, egbi we ya fe ri. O se, iye ti, I won't talk much. I just love when Lady Kate Yahweh. I will just add a little to Lady Kate. Egbi we ye Joy, egbi we ya ri. Egbi we ye Joy. Stainless, that's somebody, egbi we. Kemi ane, kemi ane, kemi ane, nu wish ni me. Nu wish no ane is going back to your children. It's going back to your children. Because ma we mi dan dok ma se kenuji. I've never mentioned your name because you are so disgusting. Ọmọ gbọ̀n wẹ̀kin. Ọmọ gbọ̀n wẹ̀kin ni ara gugun. Who are you, by the way? Emma nu wa good different ni ẹran nu. Puppies or wakin puppies at your age. A puppy or wakin puppy at your age. Ali ewe bona na gbon do mama, agbon mama we. Gbon mama wa, wana me nyere wa gi munyaun. Nyere ni ogbuwa. I'm not sick o, my dear. Ah, is it okay? Okay, as Idris now can't get kidney problem, I can't say Idris is sick. It's an organ problem that can be fixed. Idris Abdulkarim, the man wey sing Jaga Jaga, Nigeria scatter, the man get kidney problem. Now this July ending, now they want to do transplant for am. So I can't go dey laugh am. I dey craze. I dey craze, so I can't go dey laugh am. This one na because ọmọ náà mẹ́wọ́n ẹ̀kìn. Iye joy wey Gladys Amadi say, ẹ lè rí yẹn gbí. Iye lè rọpò lérè, they don't have anything on their brain. That is why at this stage in life, 2022, aláyẹyẹ náà, ẹ Gladys Amadi ga àfẹ́dẹ́ lọ́gá àfiyèwé life, they know they are two ẹ̀. Mẹ mẹ ẹ̀rọ zuo náà, mẹ mẹ ẹ̀rọ ẹ̀wọ̀n ẹ̀. Ibi ege na ọmọ náà bẹ ata gbogbo ẹ̀ HIV. Ina ọmọ yẹ yẹ viẹtẹ lè gbẹ ẹ. Ọgwụ ma si ọmọ náà gwe wẹ gwa wa ya ninyere mu nyanwụ. Thank you. Make all of them go do general checkup. Make they see wetin wrong with them. May I tell una one thing wey una no know, eh? When he meje, when he maje, ma wa we general checkup. Our check it, go reach liver, heart, kidney, our check it ya. Ma tari go no ro ge, rudi go na ya we. Ma ge go no ro. When we je, we me we general checkup there. Ah, when I make kidney we vana or liver we like machine na ya get wa beg problem agaro. Also when I mean so ya we just 6 months, oge wa wu. If you not see anything. Imagine somebody as big as Idris Abdulkarim, ọmọ not big in Nigeria, a musician. Ama okay la dialysis. Ama wetin save the kidney okay la dialysis. Now a transplant, you know, because ọmọ we general checkup. We ya la ona do we ya la dia. Ya we liver test. Or ya we heart test. Only emi na ke hospital. Emi ke we, but me wa we, ose na re beg owo me. E ti maybe ti ga akpon mi ti yen iwu no. Emi na re uniki. Emi so wa ro before you know it. Or wa the small pain killer, or wa la dialysis because o ma check it, organs very frequently. Iji mere mana every year our check organs. I check organ, our zigo yegbe. Ose na re ongo me. Iyan owo me, ibe re fe ko ire dialysis ni, ama wetin dialysis gi wu, to ga me ke wu. Hell, ero. E madam wa ye kun mi. Abe me ha mo wa gi me, e tu madam wa, e president e zuzu gan keke ni ne vice president. Iya kun mi, ya me gbe. E mo do ta. Ye ma ha mo wa. O gi me wa bere because you talk me la dan. Yo be ne boni o si ne kian. Obe money na be tie. Because e wish wa ni ki no gan e wu, but e wu. E bere a wa me here eva. E bere a wa me, I will be there. I will be there for your burial. Mama Rina, call je no gie, it make me laugh. I will be there. Ya areva. Wa saloba no jime. Me I read wetin my friend come. Ya dem nu wa e. Agbon hana ya dem nu wa wa e. Emi ya nu wa u. O ha o agbon hana ku mana nu wa agbon gbe oku wa ke na pa. Agbon were gbe oku wa wa ma ni emi ya wi ge le ge. E o. E madam wa ga zeze se nyawa. E na ni ga re ze lele wa zeze se zeze zeze. O zeze lele do ya fe. O do kaba e. Thank you. They dey sleep, they no dey wake up. Awa wa lo baby e. Amen. Ikpon wo sa we say I no go die. E dey wu. Awa la live video wa wish over a bad thing. Kata to go, we no take kata to go. We ma be gbugbe ye popopopo. We ma, madam, go do test. See all your face, make popopopo. That's the sign. Sign that you are sick. Yahweh test, Mama Joy. Can we talk your face we popopopo? Can we Yahweh chronic testing we? You are not okay. Abi we my beg eh. Okwo ba we we je. We we go we go. As big as you are, even if you make the live video, oh, oh. My mother is too big for that. Ya wa die, iye Joy. Oh, ya wa die burial we. Me, ya wa re ga, iwe we live video we. Iwe, this is Mama Joy. This is Mama Joy, the one I was saying my enemy is quarter to die. See, she's gone right now. Oh, Mama Joy, wa fia wu. Mama Joy, we dey gberi agbono ma. Mama Joy, you are a stupid soul. Mama Joy, wa ho wa we dey gberi agbono be eri hin ata lele we. Ina ka time awe. Emi tana ese, but imana ka time awe. Imana ka ye meme gi owe na do aye meme gi me o se o se nuwa. Amen, amen. Ayomide, thank you so much. Una see make una laugh. No be lie o. Eri awe. At least o say we ya gbu wa be mu o be mu picture wa la dage. Oh, my very good supporter, Iye Joy is gone. Hey, yeah, thank you so much, hey, mwah, Debbie. Thank you so much, darling. Hey, oh, Mama Joy is gone. Hey, people, igwa the ticket ya yo wa ya ye bere we ya we live video. Oh, Iye Joy, Iye Joy Nozua is dead. Iye Joy Newe is dead. Oh, Iye Joy, Iye Joy Nohohua is dead. Iye Joy wa zaga le inipa. Iye Joy we dey gberi ya gbon no ma. Iye Joy wa ne wa wa. Ere ya we live video we dey bere awe. Me wu. Epe ya wa we ni wu. Wa ya ke my YouTubers dey laugh. Wa ya sun wu. Me wu. My YouTubers dey laugh. Me wu. Ime boy ya wu. Please, mona give me likes. Thumbs up, YouTubers. I need your likes. We have about how many people watching? Thank you so much. I love you too, Joseph. No, Jaden. Thank you so much, Jaden. Now they laugh. Eri awa we. Ya wa we we. Ori o wa o. Iye Joy, Iye Joy no su wa ri o wa o. Ejuli no wa ri o wa o. Ejuli ne. No gbo we isemi la ri o wa o. Ejuli no mu ye, no mu ye ye nyaru ihe re gbe ne o. Ejuli, Ejuli, Ejuli no wa. Ejuli wa gbikin ya to aseyi diwe. We to ai, we to agbikin. Wa nene bi egbe. Iwe is a son. Who can aye pampers? Ejime wa rock, Ejime is, my mother is in her 60s and she was dancing. Ama we no pa no ga so de. Obi me o, oh my pikin o. I just dey cry. So obi we do we, we na tell no we ma we. Eh, we da mi e dey, we me swear. You never see anything o. We da mi e dey. Oni eru ni ya nanu, we ya do neru nu wa. Eru ni do nanu wa nihi. We ya mi e no so ni. E da ro ga so we live video. Obi me o, my daughter's birthday is coming. I just dey cry o, obi me. We me mi e. Ameve nihi, ameve no hia da da wa we. Wa agbale meve, omi ameve. Wetin mama talk? Ya ya sun wu, ya wi ya wa je no gie. Mama Evelyn, I see you. Ya wi ya wa. Dem think say na to, oh, make I read wetin my friend write. Dem think say na to dey sick dey make, na who dey sick dey first dey die. Dem no know that one na. Yama oni yama je school, we ya, 500 stars from who? From Debbie. Hey, Debbie, yo. God go bless you, my darling sister. Tiens, where you say? They say, "May I embrace you for them, oh, Marina?" I go embrace her. Yvette, my darling. Who be that one? Wey you, may I see the person wey you dey reply? Eh? Okome. I don block am, Yvette. I no wan give am attention. I no dey mind my business. Me mu ya ya nya ude a ozuo. Emi no come enter si kedo da dey. When ni me me ete me wan me be live video now. Emi a, wan no wu emi e gwan kan. Ma e gwan kan wa me de be ya. No ma kan me. Eh? Smile, thank you so much. Who give me? You said somebody give me stars. Eh? Okay. I never see am. You no fit help me block am. Enter my live video now with my own this thing. Make you let me dey calot dem comot for there. Okay, I don see am. I wan make you take your block o. You never comment on another one, shey? Me, I see who dey reply. Because for my people, they dey reply. Okay, na my friend dey reply. Okay, I don see am. I don catch am. I don block am. I don block am. Emi and wa nare, emi and wa wish me, all will go back to you and your children. Iye Joy, wa bi we, wa ga ize suse, wa ize zese, wa ize zese, wa ka me skete oskon, ku me zese, ku me ari okori omo, ku me ari abudu, obi me o, obi me. If person send me stars o. Dominion, thank you so much. Dominion Erun. Okay, I hear. I go block am. I don see. I no wan call. I no wan give them. I no wan give them. Okay, thank you, thank you, Yeki. Yes, I don take my medicine ozuo. Iriene. Owa, owa, minukun ewu owa wa ni. Owa gi ya tala dia. Na kind to take medicine when we zuwa se. Mona, anybody wey do any, mona no dey reply dem, mona just reply block. I go, iya same ya kwa, iya na za, iya za ga ba gbon. Joyce, thank you so much. Thank you so much. So, guys, yesterday, Emmanuel, I see you. Oh. Emmanuel, I know say your comment too dey long well well. So before I dey read down, no, I no fit block you. Na make I talk say if they comment any comment, mona reply them for under so that make I block them. No, I go say make I forgive her. All the thing wey she talk about me go happen to her pikin. That Bella, that im pikin, almost so soon die. Ah, 500 stars. Thank you so much. You do send me 500 stars, so. Debbie, Debbie. No be Debbie. Debbie, wetin dey sup? Obijene, Obijene, ni me the street of Facebook. Na person be that, so. Don dey, she don dey with me for years. They support my foundation, they support everything wey I dey do. Me and her never see. Hey, Nyane, I know say you, I no get bad heart, but I no come, I never one day come for them. Now wetin happen to me now? I come talk yesterday. Now me and my colleague get problem. I no get wetin I do this woman. I go tell una the genesis of the problem today. Tell we go on, but ya go on. Abi anybody wey do anyhow, mona your right block for the reply. I go help una, I go help una block am because you all are so precious to me. I don't want anybody talk to una anyhow. Anybody wey talk to you anyhow, just write block. I go block am. You know man, ebo dey. He block area for. Osemenarema now. My friend Sharon dey look me so. We don dey together for years. She know everything about my head. So, but so, yeah, I got tell nene yo omo owo vule ko. Me strong is saying I'm guani. Sharon to Sharon wa you too strong o. I strong pass all of them. Who dey sick? Wetin that before, because I come dey get, because I come get, I get kidney problem. And every kidney, every direct kidney, you go grow. I no need to explain myself to una because una no want am. Una no want am. Wetin drag me and this skeleton of song together today, I go talk am. Because today I try to go back yesterday after the live video. I try to actually go back to go see wetin I do this woman. Ni age mi ni we no ya no ya we mi no una. I come get to see for my phone say the first time wey she insult my enemy. The first time wey she insult my enemy, and the day wey I go our platform, I come beg our association say make dem help us beg. Oh, Ivek just dey vex this evening. Make dem help us beg Destiny Ebuaga. Make no dey give our name to social media people. Make dem dey disgwagwa us. That audio na our WhatsApp group for air na I drop am because I watch one video. Isoke come dey talk say since Destiny enter air, now we begin dey do film. My people, I don dey do film before Esther even dream say he wan enter industry. So the thing come vex me say which kind let down be this? Industry wey we for get somebody like Ido Agbes, we for get big big producers, for get Moonlight, for get big big producer wey dey do big big film. How una go talk say na Destiny na come make us dey do part 1, part 2, part 3, part 4? The thing really vex me. Now I come cut where Isoken for talk. I come cut am put for our air group. Ina do fear me, when I wa give no suno do da me wan da me wan no reach Destiny. No gwi ma inia we enia una ema. Oh, Ivek, you dey believe them? I just see breaking news. Okay, na Spain na she even dey. Ah, oh. Ayegbe baba me baba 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 baba. So I'm not sick. Egbe wa me o. I tire o, Antonia. Egbe ya wa me. So as I don drop the voice note, our big big producer come dey talk say, ah, this kind thing no good now. Which kind rubbish be this? Awe ni ya tie. Sister no nya do, no nya dere. Or you want leva? I no talk to her o. I no mention her name. I only beg say wala wa guma in a Destiny do one hon. Dore group na. No guma in a dimo fi wo kan ni ya bring him down video. Awe ni gwan. No si no dere. Igi wa turn ni phone, sister gi sun. Or ma mi ebo no ma tie no gi ame ba gbona. You know what me any. Or say live video or pretend that me yin magbe. Ona ye wonu. Ogwe for what? Ya gutene izi wa azua. I o izi e me o. Esa dopa iwa azua. Esa dopa iwa nenua. Esa dopa ida your smelly mouth. Wa ho wa lagbon. Ilo ya tie bo ni gbere ime. Osaloba get you kid down some my people. This one wey I dey talk so. Na July stroke August na it happen that 2019. Osaloba can you well o, audio na do leak. Audio gi leak ni a emi ya ni ta gi ya we. Osaloba na do kio ni si ya wa gi ya ga gele we. Osaloba na do kio ni si ya wa gi ya gele awe. God come vindicate me, my people. Ege no dio ya ladiania. Eni ya ruwe audio. Esther na ha me Destiny. I go play am for una. Ka mi vie ni vie no tie ni zi. No tie ni Sandra. Any ni mẹ ta vbe January ghe iran mu ni ma get social media people. Ọ ghi do ladian vbe idagbo. Osanobua na, ẹ vbiẹ. God has a way of vindicating his children. Imẹ fẹ kọ ta o, wẹ ne iran rinmwian ne ọ la wo, because Eddie Murphy mu ẹre unu. Ọ na wẹ Destiny Ebagwa, a vice president Edo reality talk show. Ọ wẹ ke ne ọ ya la industry man, te ima ghi wẹ film. Wa wẹ social number wa o, Destiny emi wa ma wẹ te ọ wẹ film. Ma ke wẹ film de vbe agbọn. These people dey bring us down on social media every day. A mu ima gbe otọ dẹdẹgbe, iran na mu ima gbe otọ. Ena wẹ wa la, wa gu ima bẹghe Destiny ne ọ la wowo. Ne ọ gu ima gu Eddie Murphy guan. Was that a bad thing ni mẹ ru? My people, if na bad thing I do, una talk. Wa gu mẹ bẹghe, wa gu ima bẹghe Destiny, ne iran ru na is so bad. How can they be destroying our name? Awe ni tai. I for don come out since o. I was trying my best to get some my own personal audio. My own. Esther go get am. Esther, ya ba wẹ oghe. Wẹ kpọghe mẹ, mẹ vbe kpọghe uwẹ. Esther dọkpa yọ te ni, ẹ te Destiny Ebagwa. De te word wa gu mẹ guan ba nia. Eh? I wa ghọghọ. I wa nọ yan dọ gu mẹ guan, o la wo gu mẹ Ben Johnson. Wetin happen? Why you dey say this person dey insult person? Me, I block am. Why una dey stress una sef dey insult them? Nadia Leo, I go block you. I want your ban you. I no wan block you. Me, I block am because any you bono jeme. They tell what the worry on uba. For example, say what dey our group, then you carry my mouth say, "Hey, shut up." Iwa, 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 no nyan don na fin go wen. Was it bad that, okay, ta we bi nyagu so ri aro vi ma. Ni ara aro vi yen, ni me ga je. A ghi rhovbiẹ ọse mwẹ na, mẹ na do ladian. I don block am, sis. Okay, thank you. God, God sent. Well said. Thank you. Eri wen wa we, wa de gun ya talọ. O wa we, wa we, wa we block you ye ke, wa we, wa ri efo. Ẹ wa worry egbe wa. Ere wa ya ri emọ nu o. A miẹn ẹbọ ne ọ ma kunu ẹ ladian ne uwa tie, ne ọ si wọn Osanobua ni ne uwa tie. Ere kpa ne gie yan dẹ ye, ani, ne ọ si wọn Osanobua, esu ne ọ ka ghele nọ. Una no stress una sef reply anybody o. Una just write block under their comment section. Ni ri yin afua iwan na re. Again, a rhie emọ nu nẹ o. Erriọ oghian mwẹ a zua. Erriọ iran a zua, yẹn ne Osanobua, erriọ iran a zua, erriọ iran a ho owa. Ẹ a si wa travel, okiekie, uwẹ khian beg vbe Ẹdo, uwẹ a mwẹ mwẹ vbe Ẹdo ni. Because ma mwẹ emwi ne uwẹ ye. I ma mwẹ emwi ne uwẹ ye, a mwẹ emwi ne uwẹ ye, egbe ọkhọ wẹ. But I ma mwẹ emwi ne uwẹ one day. Can you sit down and ask yourself, vbe a wẹ girl na, what have I done to you? My father call me. Now they are reporting me. What have I done to this woman? Can you one day sit down and ask yourself what I have done to you? Thank you for the stars. There be you again. What did I do to you to warrant this rubbish? That rubbish egbe wẹ. You are disgracing yourself. Everybody know that Amadi keke iye Joy, a puppies we yan him. You are fooling yourself every day. You are fooling yourself every day. They already know that you, agbọn ya, agbọn vbe ni gba ẹnẹghe wẹ yan winna na. They are working for you. Enuka okere ra dey, you are still doing it till now. You are still doing it now. The same way you are any man presenter near this gwagwa artist. All you now. Unyi na any magu we ban. You are still doing it today. How you wan know my pa? You are still doing it today. Emi wa nu, ege ni go give our name to them, make they, me, I dey come. Me, I play the audio. You know, me, I no dey talk for ordinary hair. Oh, let's say the audio dey this my phone, oh, but e go dey this one too. Una no vex o. The audio too plenty, una see am? E too plenty. Make dem no come start dey bring am down. I wan just select the one wey e concern me. Dey come. Na UK line. I no know wetin make me no transfer. This, the day this my phone. Abeg, una no vex o. Izingbe UK. If I need to clarify myself, I need to speak for myself. Anybody dey wey una wan make I block? Una tell me. Did you hear it for Amanare? Go. Any block dey, una tell me o. If any block dey, una tell me. Also, women, why I report him anymore? Make una stop a live video me. He stop. Do we akpe audio? Why I report him any? How why they do now? YouTubers, be like say I go stop this live video. I'll stop this YouTube o, make I for fit find the audio. I dey come. Oware phone me na. Ya pe, I want make una see the way una madam be. No pity for her o, na wetin she want, she go see am for body. Mama Lagbon phone Ogiarua o. You laugh on that woman pikin, you say make person no pray for your own, make your own go. Your own go go o. Ogwe to okpa, ogwe to okpa your waore. Wa zezese. Wa zezese dese no ma we ni ati e dese wa ti abi dese wa ti ma. Majo, majo go bu dete me. Iye do foko agbe fun me wa o. Wa. Phone call. Epa, I will call you back. I don't know whether you dey watch me, whether they don carry my video come meet you. Babalawo wey ati ewe wey dey gbe. Ya true ne la wo domo sa. Domo daddy. YouTubers, make una no vex o, make una join me for Facebook. Omori Patience Easy. I need to cut this video because I hear the audio dey. Na this my phone wey I take dey do my YouTube stream so. Na the audios dey, and I really wan play am. Please, guys, give me likes before you leave. You can join me on Facebook. Omori Patience Easy is my page on Facebook. Please, guys, don't be angry with me. Make una no vex. And I fit come back. Una fit wait. I fit come back. I'll stop this video. I will come back and play the audio. If you want to be on YouTube, you can wait for me, okay? All right. I'm sorry, guys. My YouTubers, una no vex o. How many YouTubers in here? Why gui? Okay. Una comment am for under our comment section. La wo wo. Normal. Comment that comment for under that person. This thing, make I for know who dey talk. Oh. Wàrà gbọ̀n, ma mẹ́rin ní wẹ̀ ẹ́. Daddy, la wo wo ya tie we were gbe won, la wo wo sa, domo. Okay o. I don carry the phone dey my hand now. Make I just transfer. Amiebo no ko na ma ru vie me, no ma tie no gia me. Ba mi beg ma we wa ta me ne ge ye tie born artist. Na bad thing I do. Na bad thing I me do. Say I say, make una no curse artist again. Why you be artist? Una na rie mo nu e. No issue wa role model wa. Na role model. Wo beg, wo beg. Abeg o. That one na my friend voice o. No wan see am for inside here. Okay, I don reach where the audio dey. Make I just transfer am go this my phone. Good, I don see am. Abeg, mama, you fit help me, mommy, you fit help me get my headpiece? I wan listen to one voice note. They send me voice note now. I don't want make dem hear wetin the voice note cause. They like me dey hear mama like no, dey inside kitchen. I plug am for kitchen. Say Eddie Murphy wa kame Destiny ne itie bo ne Destiny no la go no ne ina le muji ne Destiny kuma yin Eddie Murphy na iro we artist. Na bad thing I do. Me me eri ya wa arugbe o. Iya wa no eri ya wa awu. There's no artist wey dey not this gwan gwan. Saloba kan yuku dollar so keke e mama Monica no ma wa gbon. Saloba na do velo ni siyan latian. That was the genesis of this whole problem wey dey happen so. God come expose them. Me gwa kere omase. E no reach 3 months. Audio come out. Audio leak. Only gwa kere audio just leak. At the end, wetin come happen? No be wetin I talk, no be come still happen. I beg for August, say Waguma in a destiny. Nege imweni man of presenters. Nye ya this gwagwa artist. Oma say I stand by Easy Omori. Thank you, Enoge no me swag. Enoge wey I stand by Easy Omori. I wan listen to audio. So now let's go. May I off my Bluetooth? Okay, no, me I on the Bluetooth my here. Abeg, una hold on o. I wan receive one important call. Yeah. Una no vex o. That call was private. I needed to go and take it. Where my speaker? Iye Joy, Mama Joy. Mama Joy na na weji o weraji. Iye Joy. Akugbe o, Iye Joy na akugbe. Uka bieno bo. Akugbe ni Iye Joy, akugbe anyway. Akugbe is your real name. Wa we na the street before Lucky Way. Elola enyovuwe. Bravo. Me denuwe. Nwe ka pe audio na we my followers ne. Mama Joy real name na Akugbe o. Akugbe na be her real name, Akugbe. Her papa house dey the street before Lucky Way. Her pikin name na Lola. Ye denwe. Nwe ka pe audio ne. Wa mi wa una mi wa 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 se wa wa mo nu social media. Akugbe, akugbe. No ri no ji ye Joy ari ovan ye Lola. Ke bo ke bo nu ri tie ne no no ri ame ve na. E Lola ya degbe Lola. Wa is e Sonia Lola? Wa is e Sonia Lola? Ameve fo, ameve kawa we. Ameve o kawa we. E Lola akugbe. Akugbe iye Lola. Now I want to so na to play audio. I need the audio. Easy play the audio. Easy play the audio. Easy play the audio. I worry, I play audio. Akugbe kia. Na Akugbe be her name, Akugbe. Odo ate Mama Joy. Iye Lola emiwe, Iye Lola. Iye Lola. Keni kemi ni mama da me Lola adegbe. E Lola ni adegbe. Why is there so? Ugi mi ane vira owe. Iye Lola. Na real justice for Edward. Welcome, welcome, Edward. Edward Osioda for ele loto ya na amwe, ya na ya gbe, ya na ya gbo kpogo zaga. Akugbe na be her name, Akugbe. Bayo Akugbe pekusi e. Akugbe Iye Lola. Worry, how I be worker awo. For your mind now, because we raise equal ladies, we get one, we get one, man. When I dey comment under their comment section, me I for the blog, they no dey know them. Take comment. Bitterness igbo. I go block wrong person o. Oh. Salobua. I want to bring that person come back now. Thank you so much, my darling friend. Oh, West CJ block area for now. Thank you. Kugbe. Akugbe no be a teacher. We no be a teacher Akugbe. Akugbe gboi. No we ye joy. Akugbe obi a teacher. Obi a teacher no we are before Lucky Way, the street before Lucky Way, owa weche. Obi a teacher Akugbe. Iye Lola. I don't have these guys in the Facebook. Wa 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 information wa ladian. Abeg, make I play audio for una joor, my better people. So after I don talk to them for my, no be skeleton of story I talk to, ẹ̀yin ere gugun o. I talk to my association, say, wala wo wo agima dey Destiny Ray group mana ima eh. Ege ni me ma me Destiny Ray eh. Me no know say no dey eh. My mind be feel say the man a registered member of eh. That was what I was thinking of. Me me yi ere eh. Me na we ni ala wo wo ni ya. Ni ya gwima imie. No gwima gwedi mo fi gwa keka presenters. Ni ya gaje ni ma go with social media ni ala wo wo. Was that a crime? Na bad thing I do. Na bad thing na me I do. Say I beg, say, wa ge, no gwima imia. No gwima imia, no gwima imia, imia, word. Then e get one wey I wan first clarify, wey she dey lie. Esther no be dokpa yi. Esther no be sese. Una to ge wi me ga argue we ge we ma meeting like we bo. Umata me na nuta. 'Cause I see una comment, una come dey say whether na true, say I laugh and say whether, say she no fit come abroad. My people, na lie o. My best time I make gbedema wetin ma go. Na that same group, that same WhatsApp group, na that talk for come. Wetin happen? She dey laugh me say I dey Italy. Or Italy normal man. Italy ni yoko wa ni meje. Or what say ni me na gwan. Na we dey Italy easy where we have dey nia. Na bad thing I talk. Esther wey toge my man the live video we. We ti me ga ti me tamu we we meti we ma kare we bo Esther. E we bo mo nya we bo na ta we ma meti we bo. Ami wa meti we bo a. Dege ni ya time awa wi me na gele Tony ma Esther. Ah, Esther utoge sha. Utoge. Water Italy ma, Italy ni yoko wa, ruka e. Italy ni yoko wa we mana. Ose ni na gwa ru diri Italy ni yoko wa. Esther ruka e. Ya pe we ojo na ba ruka e, e na reply we. E na we. No, no worry. Okay, I don delete am. I don block am. Una no worry una sef. Instead una dey reply, una dey write block on that comment section. Why you got begging am? Why you got, don't make them feel important. Just write block under their comment section. Yeah, like comment who come and when you block, I will block am. A royal sunu o, ave tene. Owe Italy, Italy ni yoko wa ni meje. Owe oji me brag. Owe de ti ro wa. Eri ya deal with him. Last year I went home twice. Mami Esther no do deal with him. Esther, mami owe no do deal with him last year. Iwe di o wa we year now. Mo egbe no do deal with him. Ni ma si le gbe gbo a. Nka ma we give evidence ni aya nele. Iya imu ega we mu yo BFCC. Iya imu eje gan. E boys no eri ya go, ya say ha ni he. Ni ne Destiny eri ya go, ya say ha ni he. The last time ya take gbe, Kabaka save eh. Kabaka save this house. Esther we I gboro for name, I got the way I lay. We are where gberi ye do. Eru a deal with me. Eru pa pa pa. Last year I went home twice. First, I went January because my senior colleague and my pa for industry wan do live on stage. Now the ticket now they want to do live on stage. That's our biggest role. You were like live on stage for now. We go February. I went back to Nigeria again April. I came back May. Esther, my mommy was getting eh. I was looking for you on my gate. Mommy, I will do arrest me. Nugi ma drag eh. Mekwe, I court and I will get money from you. You for defamation of character. What's one? Ma see me rock by your way. One when you might have a obu. Obu no ruse. Well, blessing my go on. A blessing I go on. Where I care because blessing know everything about your obo for Use. Who be picture man? Who have your coffin? Who have your ekpe tí ó yin mi Use? Inú week ọ̀sẹ̀ bá gbọ̀n. Oh, thank you. Oh, why did they go? Oh, me mega beg the block. Oh, why we ta log? Oh, me wa go on. I will say, I will say, I don't block am. I don't block am. Will say another one dey again. Block. I bet Mona dey tell me block. Thank you, table shaker. Eraya sumo. I bet Mona no vex. Wa ga pe audio. I'll first play wetin cause the problem. Esther we etali ni ko hen ta we me we ye we ye meti ye we bo Esther me na ta video. Ya gele ta video. Emi ni do gala ba gbon ni emi ma na ta video. Ologo ologo ha alagbe we she ma discuss ha me kan we dagbon we. Emi te no ha ruwa we. We wa mo we wa mo nyama because gwale followers, gwale cheap popularity. Ah, that don see one. Who dey insult Infinity Saga for here? Infinity Saga and your children. Who's war? Infinity Saga no ga we do where. Gbe ma ko o ri mi ewe. Block any Infinity no enu eze yo e. Ni o ma gbon. Don block am. Me, I on my speaker, I'm on for here well. E no see ezore o, ma gwe start one. Even beg association I wala go go. Which phone dey Bluetooth? Okay, this one dey Bluetooth. Even beg association I waguma waguma iye. E destiny bagwa, ma be gwe start one o. Ma we gwe start gwan guma ime destiny bagwa ne ga mu ni ma ye ore presenter. Ni ya ga ni ya ga te mi ma we present the social media. I don go block one person wey give me gift just now. Egbe wa wo me. Ya finish na ya unblock eh. Okay. Me I off that one Bluetooth. Me I off this my Bluetooth. Me run on now. Eya ime o, ina we ina ime the house. E start gugwan ni waya gwan. Ni waya gwan esa na wari ye mo nu ame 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 e bo no ma tie ne gbere ime. Ge ime. E yan te Destiny Bagwa, Destiny Bagwa te ta. But when your chief spokesman, your talose, your gwa gwan, your pesi o. When I dey hear una celebrity, the way they curse. The one wey like go dey play na small. Me I get one wey she take. I don't want to go na thing this gwa gwa when she this gwa gwa Destiny finish for one audio wey I get. That audio patient kan ya Westa. Audio nu ya this gwa gwa Destiny Bagwa nu ya ro nu ya te life history history nu ya ro ye word ro ye ya. E ya gwe me ogwe ogwe me ni zegbe. Ya popa kan no nu down e wu we. Gbanu lele kian u we a gossip eh. Well, he wan come talk say he say make all of them delete the message from their phone o. The man also also boy reach my hand. Reach my hand. Ikpade the musician. Yeah. Oh, why this thing dey jump up and down? Ikpade the musician. The first one wey I wan listen to na Isoke voice. Wey she take talk say we don dey say since when Destiny come. Now I wan tell una the genesis of the problem. Owe kene Destiny ya re e ma ya so awe film. Na be the genesis of the problem. Don connect before now. Why you come dey do like, why you no come dey talk come out for speaker? Ina we beg ya, ina we oga ma gbon le, ina we ni ala ori agun ma in Destiny. Wetin dey happen to this my speaker na? Wetin why dey re? Wetin why so? Couldn't connect. Why? Any of my phone dey get Bluetooth for here? I'm not sure. Okay. Make you connect now. You want me una hear well? Make we connect a speaker. Then via game, my other phone na so. Akugbe, Ovie teacher. Ovie teacher o, Ovie teacher we lajan we do amo ebo gboma. Mo ala dey put there, no problem. I go deal with you now later. I mean, like the next video wa. Abi I wan forward all the thing go my other phone. Waizi. Wa o waizi wa tegi eke wenu tegi eke na egwia egwia kuze gbeni. Wey come dey lie, not that talk the social media. Not that talk the social media give me wuwu. Me na argue we me ti lie we bo. Wa go talk eh, wetin you want gain? Wo ro bi ma ni wo wi ma loro re Italy ni yoko wa. Na ni Italy we na do azo yi go we na. Ne ma ni mu we ku ni ana zuwa va gbon. Wa you ya zanya fo ne u we do ayi, ya we do mu we wi ku ba e. Wa ya fe alo dokpa. Eh? Okay, may I offer, may I honor again? Okay, may I offer, may I honor again? That might be true. On the social media, yeah. I bet when they give me likes and love, Joe. When I not let all these useless people come. Come dey lie. Italy ni yoko wa. Italy ni yoko wa mu jere ma na o se onu na won yo. Eh, mommy, thank you. Don't connect. Italy ni yoko wa. When I dey see the first one when I go hear like Isoken voice. Na me cut the video. Come send am go our group chat. Tell them say make dem help us beg Destiny Gbagwa. Make e no dey give our name to presenters. So that they no go dey bring us down. Una listen wetin Isoken talk for here o. Part 1, part 2. The Destiny yala ana ime part 4. Eh. You dey hear? Ana ime part 4 fini jama. Destiny, no more, no more. Tell no more. Mono, mono. Tell the Destiny back on my own one. Oni ya, doli ya, yayi. Ana ye fini jama. Eh, oya ke Hollywood. Wa ma gogo. Ya wa ye gbogbo bi re. Neni bi to so ko Benin Jama ya kin Hollywood. You hear am at all? You hear am? Mommy? Eh? Abi una hear wetin I play? Wey dey give him a reply. Wey I give him a reply, make e now hope. Okay, you can hear. Take drama. And part 1, part 2. The Destiny Yalo, and I make part 4. Eh. And I make part 4, Benin drama. Destiny, no more, no more. Dem no more. Mono, mono. Then the Destiny back on my own one. Oni ya, doli ya, yayi. No, ye, Benin drama. Eh, oya, Hollywood. Wa ma gogo. Wa ye gbogbo bi re. Then if you are supposed to Wow, that was the video. Now the video be this. Now I carry go my air wall. I can't cut am. I can't say make the help us beg. You might shout oh. Wa gbe in your Destiny Ebagwa no gbe gwa. This kind of thing not good. I when it time when I see oh, wetin I talk, Destiny Ebagwa now talk make the help us beg. When I dey listen to una sorrow of song, when I dey listen to her when she reply me, I dey try to get my own voice since maybe dem call dey comot me for the group. I no fit get am, the thing dey pain me, but she go get am. Esther Edokpayi, I challenge you, make you come out, come play my own part wey I take reply you. Udo tore social media, udo come here me we me ga argue we. Mahami atu hami uka mahami ari uka mi ari Italy yoko wa wana no mahami ari rio. Getu ga ro bi na ni Italy ro Italy mahami ari rio ge enu ta. E ya kama we ge di Italy easy we bi ade. But right now mere UK. Eri kama we. Uke ita wetin ga argue we gi mere kokpa. My sister ere kokpa. I can go anywhere in the world. Me ono gboro. But we say man no do atoge. No do change my man. No do ha mi are di ga argue we we travel. Eh, travel. I travel ya ya ma wa gbon. Why travel for no, why travel for no uya hie siga abukpo wo keke. When I listen to una sorrow song voice. I hope you all slept well. I just sent a video and I'm doing an audio. Why even me audio now? Me go with so me wa very Na my voice be this o. But please, please, you people should try and correct this. I'm an Edo entertainer. I'm an air member and I've been doing movies. Whoever you people are trying to praise and trying to bring the rest of us down and ridicule us, I will not take it from anybody. Again, I'm mentioning Destiny Ebagwa. Tell your cohorts, tell them that I'm not under you. Easy is not under you. Elmade TV is not under you. If you do one, if you do film to 1 to 4, Esadokpa yi wa lawo wa mu wa mu ma yo bin anare. Wa la wa mu ma yo bin anare because the evidence are beginning to show and the videos are everywhere circulating. Vima Iwa, what have the Edo artists done to you guys that you only want to praise yourself and leave us in, and be tarnishing us? Why I praise it, but don't tarnish us. You people should stop tarnishing us. The videos are going viral. Everybody's seeing it. People are sending it everywhere. Wetin we do now? Obiena, when I ya but please, the video was done last night. Insulting all the Edo artists. Say now when Destiny come, now he come begin dey do part 1 to 4. Me ma understand the. Omo han wa ta wa han no wa Edimofi na wa me number wa gwe gwan. Because cannot see wari na. Una no go like am. Una no go like am because woman ya fair, woman ya fair, woman ya fair, all no water because we might wa why that wa lie lie wa ridicule Edo artist. Getting my gbuwa say in what way are we gbuwa say? Me ma understand. But una dey see now. Me, you know say me no dey talk without evidence. Una dey see videos dey fall out now. Una don dey know where all these things dey come from. Wala wo wo wa mu ya wa mu ma yo talk with this. Wa ma ere ma case when film now. I've been doing film. Mo we na me doing we na oba. Na me do it by no ton. All wa here tama mege do wa ere me na case me na case one way film. E ma way film ne ave sa love. My praising ya. Wetin dey happen? Wetin dey happen? If you head over sunu, let us checkmate ourselves. Evidence are flying everywhere already. Great association. Wa no dey me wa lagisa. That na my voice. After I don send Eddie Murphy video, go give my our house say Dem dey tell us say na since when Destiny come our industry, na we begin dey do film. My sister, my brothers, when they do a Soja No Baba o, when they do big big film, when they do all those SML industry ni. I wa mu ima de social media mu ima gboto seleke. Ena kamera we wa gu ima gu ya gwan. Wa gu ya gwan ni ya mu ni ma yunu ya re. This was the genesis of me. Me ma ege audio ro ne ne saya kamia ni ya this gwa gwa o ya me. Me ma e gaje. But my mind, my instinct was telling me ghi ya ga no. And ori ome tem to ge ma me. Ori ome to ge ma me. Because when Eddie Murphy aga gwan, una Adam Eddie Murphy say, "Wa no gi on, u must to hon, u must, any must to for nu de." Una wa no ge a saga kakabo, but who comment? Why again no matter? You must know where that issue is coming from. Except you don't want to say the truth. Agi woni ne, me gi toni ne, wa ge no e sort of song wa ya reply ne. Wa da me o. My brother, good morning. I will reply. Oh, why is you are degi eke when you degi eke na ewia ewia gbize gbenitan ewia ewia no mama. We ho a never ria na ugwe de gbe ma. Wa ugwe de gbe ma. Wa fian wu agbon wa fian wu. Look at the rubbish that is coming out from your mouth. You want to fight your cause by yourself. You want to fight your battle by yourself. Then why are you crying here? Will you shut up your mouth and go and fight your battle by yourself? Will you shut up? Who are you crying for? Shut up. Sorrow, sorrow. Okay, husband snatcher and this one is not the same. So all the artists, they have rubbished their name on social media. They talk about husband snatcher on them. Akobe husband snatcher no. Akpaka husband snatcher no. You need somebody go husband snatcher no. Even this Shine Francis, they get no marry the derio, no marry odo eri lawa. Husband snatcher no. Nu gba wa gbon. Nu gba nu mana nu tani nu na ya nu mana nu laja nu we. Wa o hu o. Wa o wa o wa ne. U khian o hu wa mi o, e wo wa we. E wo wo khian wa we izi. Wa fian wu. Una yera. E mo ge khian wa we. At the end, her voice note come come out when she dey tell make dem disgwagwa me. I do ato ge vugu my va. I do ato ge vugu my va. After this audio so, her own voice note come leak. Inside the voice note, I go play am for una. She come dey say, "Muizi, Mwe Sandra, Mujinya Bo." Her insult too much. Easy, eh? Na jealousy dey worry you, and na that jealousy go kill you. A jealousy can gbu A jealousy, a jealousy ogbu we can star. You jealous say ma because you progress. A jealousy ya, a o ma go ya beg ya. We figure we am a destiny agbon ma we, agbon ma ma we. A destiny gi make you we. Obi we destiny na gi go. We te a figure we a second destiny je we amigo. E ma ga je very o. A gi mi we go. Or a frustration of worry we star. Or a frustration of worry we. We ga fi we wa me destiny we ama sagbon ya be the industry. Una aya o e baba ya ge, una aya o wa na gbon ya ge, we me ge a kan do agbu we shetro. I can't be now. I can't be now. For your mind, you go dey where. Now I help play the one where she for talk. Her voice note too plenty, see am. Oh, ge, yokpa re wana na yokpa. But I no wan bring you down. I wan play where e for talk. Where wetin make me reply and say, if Italy easy, make she come. One, two, three, four, five. Push it there. Let me tell you, easy. Èmi náà sẹ́nu náà mọ́nu, nu náà gún akọ̀wé náà wíyá nínú náà yà gún ọ̀nù, nu náà rí Italy nù. Italy, Italy nà náà yókò wà, nu náà rí Italy, ó sẹ́nu náà. Una hear am? Italy one na, Italy ni yoko wa. Nene Italy we na ido aozo ige daily bread we. Nene Italy no yoko wa we ire do aozo daily bread we. Obi say next I don kpai. Italy ni we ni yoko wa. Yoko wa Italy kin. Iyo Italy one na. Italy one na. Now I tell the plan tell am say the Italy one na no easy where we are dey. My people, na bad reply I give am. Did I give her a bad reply? Ebe no ya ture ya tulele. Wa itore ne social media wa fi ga ti Fanny Samuel atian. Italy wan na. Italy ni yoko wa. O we na do agwa le daily bread we. Kena ya mu Europe, Italy or Ibuse. Which other country fit carry you? A Germany might dey book you at all. But why la social media do atore maya? Esther, voice note wa gegege. Oge nuwe na this gwagwa e destiny bagwa women. I wan play again. One, two, three, four, five. Now they hear am. Italy mama. Now I say if e easy make you come. Now say for your information, me mere UK ve na gwana. Now we look the background of my picture, UK je na. Or is say one another fear we here. Or we me ga agi Mo nya we bo mo embassy no visa no one. Na me be embassy. Mo embassy no visa no one. Am I embassy? Mo beta don wan re we bo don re we bo a. Eh? Na me go still talk am. Nene we bo yen ka aro, ake deport ari wa. May I give you the record? One, two, three, four, five. May I play again? Italy, Italy ni yoko wa. Yoko wa, when I do also, when I do agwa daily bread we. Let me tell you, Izzy. Emi no say nu na mo nu, nu na gun akon no wi ali na ya gun nu na nu na Italy nu. Italy, Italy na na yoko wa nu na Italy. O say nu na gun because to God who made me, to God who made me, eh? We ga re do wan na si e na. We ke tale rubbish we ta lo ke de do ade de do wan na Izzy. We just ask about me. Oyo yo gwe wa hi, but I push it there. Oyo yo gwe ki ne ma ni elele me, e ma ni ma mi e gba we mi, e ma ni ma mi e gba we rapport, ni ma mi e gba we have any one or two things to do together in this industry, this business. Me ma ro wa last year. O so mana do arrest me. E ti we ga le kian. My sister, Esadokpa yi me di owa, me prepare. Come do your worst. We me come and do your worst. I came home twice last year. Now I will live video every day with me. We can't talk about beg ga ro wa. We can't talk about beg ga ro wa. Wa igboruo for never na gboruo. A destiny why ya arrest man. Wa oh, to God who made me, I go to see, I just dey pity you because of your children. Because you only gba oge mo, you mo money kere nu ko suppose nu gba oge. Esther, imana fio boyo wa o lata mi ye ke tie mezi. Wa gbe kan me. Me ya wo bo, I will deal with you with the law. Ene nu ni gbe statement against you, eh? We make a fan, we make a line, ya ne ya. Ne ya very command. Then for my mind, my no, you can dey Inspector Bassi no no, eh. Ya gbe statement against you. Wetin line? I'll charge the case to court, and I have evidence to nail you down. I have evidence to nail you down. Why you for ne? Why you arrest me? Ne you do? No, nothing they do. They can't go use policeman. They can't threaten me. Eri agbe petition against me. At the end, when the policeman come settle, when I go house last year, me nene police, me nene because na my friend. I don't want mention his name for this my live video. I dey respect am. Nene policeman, ona ve danyo me ve Wesley. Ona ve kama me ni egwi. Ni e ma emi no sunu. Ya wa we ni e do we petition against me. Wa dan le o. I wan play again. E ma ni Italy wa make na me nwa Italy ni yoko wa. Italy wa na. Italy ni yoko wa. Wa ni loro re. Wa ni le kworo re. Wa de pa wa de afi $1. Ne, $1. Wa de afi ne. Wa zuo nu ma kon. Abe we. Let me tell you, Izzy. Emi no say nu na mo nu, nu na gun akon no wi ali na ya gun nu na nu na Italy nu. Italy, Italy na na yoko wa nu na Italy. O say nu na gun because to God who made me, to God who made me, eh? We ga re do wana si e na. We ke tale rubbish we talo kede ro ade de do wana easy. We just ask about me. Ori ori ogwe wa hi, but I push it. Ori ori ogwe hi. Ne ma ni elele me. E ma ni ma mi e gba we ni. E ma ni mi e gba we rapport. Ni ma mi e gba we have any one or two things to do together in this industry, this business. This the business. You don't oppress me. You don't push me around. Ori ori ogwe hi, ori ori wa hi, but when you push me around, I will push you to the wall. Okay. You understand? Easy. Come to Nigeria and come and repeat what you are saying. Ekenu we ye ni Italy no mama nu we ye ni. Nu we na gba shawo ni. Una hear am? Italy no mama. If Italy wa ya, e ma ya ni je show ni, e ma ya ni je, e ma oni pe audio now because na do we media show e wa. E ma te oni pe na do tagi media show wa. I say na keep the audio. But you push me to the wall. You came out to lie on me. Una women argue where women we were thing like we Western mo visa. Mo win embassy. Mo the visa no ma. Una hear am? Italy no ma ma. Una hear am? I'll play am. I'll rewind am. Oni o manuwa. E gba we mi, e ma mi e gba we rapport. Ni ma mi e gba we have any one or two things to do together in this industry, this business. You don't oppress me. You don't push me around. Ori ori ogwe hi, ori ori wa hi, but when you push me around, I will push you to the wall. You understand? Easy. Come to Nigeria and come and repeat what you are saying. Ekenu we ye ni Italy no mama nu we ye ni. Nu we na gba shawo ni. Eva ni we na tala bada bidi ni. Any use. Any use. Adiogwa nu do tama me nu tana. We mo o ya tala me ni ya tala we social media li na ya. E ova e oni me dai. Eni ke nu we ta igbovo wa no. Ebe nu we kele ni ejo lo si ogwori we. We adie na ye do ta we star. Iwu wo ta mi ya. Iwu wa we destiny ya give information ma ya we adie. Then any other person no re Nigeria. No believe even we ta na. We no gwan la dia. No ta we star. Me no e Nigeria je ke ni je. E do wan na je. En ni ya mu kian na we no we destiny ba go. President Sora, may I read your comments, my darling sister? Easy, you too get mind, you too get mind. Much love. Thank you so much. Where's AJ? Una hear na Italy no mama. Italy no mama. When I do I go le daily bread anyway. Italy. Now make me reply am. That thing wey she talk say me laugh and say she no fit come abroad. Italy no mama. When we are there, Radio Emilia. Egba eni ah. Egba, I cancel you for Radio Emilia. I cancel eh. Because unu ya ro ko eh, unu we gbe do your vomit. Italy no mama, we na do ari eh. E da ro re ro ma wa ri poki o. Italy no mama. Italy no mama we ire do a go le daily bread we. Na see human being. Na see them. Italy no mama. Na so she talk. Na dey hear na, but she go dey lie to people and they go dey believe her. I no blame them because they be like her. Italy no mama. Ye no ka do gbashawo ye, ye no ka le Libya re do gbashawo ye ma te no tawe ne gbin ye o. E ma di gbashawo ibi re emi da ya me uwa. E pekusi ya no, e pekusi we ya ya gbashawo. We no wa mo da fere na mu yo wa. Italy no mama na do re poki o dario. Italy no mama na do afi $1 ya wo, $1 no gbo. Me and you go dig am. Shebi you say you wan arrest me, I come Nigeria. Me I Nigeria last time. Me say we live video with Nigeria. One more get sister say Kenije. Italy no mama. Na hear am. Shebi na hear that one wey she talk say Italy no mama, Italy ni Yokowa, Italy no mama. Italy ma, but wa re do abeg ma. I love you, please come to my show. Come to my show. I love you. Oh, I pretend the mama, but as the real you is a snake. The real you is a snake. Italy no mama. Italy ma, but wo ure udo uwe ne ma do abuke show no ebe ni Italy. After this, I audio plenty o. I no wan bring her down. I dey wait for Akugbe, Ovie teacher. Keke Gladys. Gladys Amadi, ni awe de gbe ladian. I go do pay show. I go put am for just 1 euro. I no put am for big money. 1 euro ya wa mo eje. Hono wa 1000, wa 1000 euro cash. Iya we megbe me. Ido pe ojo ya fe fo. Keke no ya this gwangwa e Destiny, no ya ni nye Destiny ma e ma ogweme. Ogweme. Make me no come Nigeria. Ogi we for na ya arrange with the police when they come ya gbe petition giname. After this one wey she don talk so, that make me come reply and say, "Italy ma, Italy ma, the Italy ma, or easy where I dey." Thank you for the stars. I think una don forget me for stars since so. Who give me stars so? Oh. Joy, thank you so much for the 100 stars. Na bad reply now I give her. When she come dey talk say me talk say he no go fit come abroad. He don dey fly up and down. You fit dey fly na, ask something. He don dey fly. Okedo kekunu fly jo. My dear, as a child I've been traveling. And the money my dey we boss, aloba no give me visa yare. Eruna nano. Eruna nano, na nano, ovijoma. Emi na ri sobo mu we da we gbona no ga do na ni ma. Eri flex ya esi wan, eruna nano. Emo e visa. Emo embassy. Una gege mu na mu nyamu. Ebi sese. Una mu oge nyamu. Ime ga bege comment section oge na ya we na true say you talk say another 100 stars. Thank you so much, Joy. Joy, God go bless you. Na true say you talk say Esther no fit come abroad. Me, I want to talk say no fit come abroad. Oh, who be this person wey give me gift? Thank you so much, gift. Thank you. Oh, Mama, wetin? Mama Mila. Hey, yeah, where's AJ? Emo embassy. No be me be embassy wey dey give visa. Esther go just come live video, go just come put life for person head. Emo pa eto oge yan industry. Eri wa mo ogele ni mo ya wa mo ya kian. Ni me na wa no gwan wa na ogi me na ni ke eve de yen gwan. Yen fe kwa mi ne eve ba me me ti mi ne. Thank you for the 75 stars. What is this? Wetin dey worry my network? What worry? Hey, wetin dey worry this my network now? Eh? Now make I reply and say Italy ma, but we're trying, we have Italy. Thank you, Joy. Ah, Joy, wa gbele stars. We're trying, we have Italy. Now, bad thing I talk. Esther can you talk about what women wear? Ye meti la we bo Esther. Utoge gbe sha. Utoge gbe. Try no fit wait, yeah? Another 100 stars from Purity. Purity, thank you so much. Purity, go. Mwah. Try no fit wait, yeah? My people, after she don talk say Italy, man, now we were trying, we had it, we do had there, we go easy. Every that time, eh? Every that time, eh? I mean, the whole matter, la jam, eh? The audio dey disgusting. Emi no wan pe, then the way ti have money, we have fans. But I wan play where she for call our name, come out for the audio. Ono, ye yi ro yo ye egbe for the man na. Omo, I say 3 months. Ah, Osaloba na here. Eh, Osaloba no be say ye rume. I come pray and fast. Say God, Osaloba si ove your egbe. Osaloba tame the word egbe wan e ko na hin. Italy no guy, egbe wo me o, priceless. Thank you for the 100 stars. Love it, love it, Wese. Ena so aneru na baba na we, ena we born no ko na kara ye gbe na. Baba Jesu no ge, oga o we gele ga si ove yo egbe. Omo ese 3 months o ye wo me. Saloba na gele fire, o ti na leak la dia. He who laugh last, laugh last, laugh the best. Eri ojo go ya leak la dia o. Emi nete we de mama e hon. Agbon ya na do hon. Di mo iye. When he can't deny, he do beg us so wa gwi wa deny ga te awe, but ke na pa yi we. Eda ya ọmọ na koko se wo wa. Ọmọ ẹsẹ 3 months, may I play the insult wey she insult herself for Igololo, Igololo we gbere me. Ogo ya tell me, you no concern any association rima. I love social media lead my ya. Over oni me die. Any can we tie go for one. Even we kele ni jealousy worry we. We are dey na you daughter Westa. Iwu wo tie me ya. Iwu Thank you, Patricia, for the 99 stars. We say. Iwu wa destiny ya give information my ya. Where are they? Then any other person no re Nigeria no believe even wetana we no gwala dia. Not a Westa. Me no e Nigeria je ke ni je. E do wana je. En ni ya mu kiana we no we destiny ba go ya ta me ya no concern any association rima. Me re de ba yan ta me ri obo yo we no. So that ni mi o wa die. Won nu gbe o wa gbon. Enu o wa na nu gbe o. Wo wa ne sa dopa inu mi sese wo wa ne. Oga Nero, thank you. I just dey play your message because me igbovo wagi must stop because it Then when she don lie for here say no be she, she no get hand, no be she dey carry our matter dey go meet social media people. I come fast and pray o, e get the fast we period now, baba na we ah ona ebo no next start tin egbe na. Jesu no ge survey your egbe. Wa ge no soon o. O my pegbe ojo re na leak. Volume good. Una hear am? Shey una hear my name? Prophetess Izzy. Thank you so much, princess. My princess, sir. E no reach 3 months, my people. The same year, Saloba na zove your egbe. Now hear my name for inside. I say, Kamai no Kamai Izzy, Sandra, Classic Gloria. Now she dey tell her guy, she dey tell Destiny, Destiny tell presenter say make dem call our name, make dem disgwagwa us, make dem talk say na we dey spoil Edo industry. I go play am again, una hear. Volume good. Esther, e Destiny, baba ma me no ewu me dagbona. Ima ho ede. Ni ya ho e Mario e mwanera de. Sa go very go ge because igo ge igo jano, igo jino. Thank you so much for the 50 stars. God go bless you. Who be this person? Mama Mila, where SJ? Where SJ no gay? Ima ibe tin dey gbigo very. Igo na akin ma body ye. Akin obe ma. E ma re po, e ma suffer. Umi ya go metin dey gbigo very. Maybe eni gbigo ni yawo. Ge Destiny why king you wa we. Let him be king in your house. Don't bring him to me, my darling. He is your king. Let him remain your king. Hey, got target say no, say I know uni ma. They say no uni mai. The one I will say na. Okay, any ham well you say ni ma. Any ham well, oh, the guy dey play you, dey play you, dey play you. Oh, eshento ye na here. Na gi eshento na gbura eshento ne mumu reason. Angel, thank you for the 75 stars. So na mumu reason. Dey play you, dey play you well well, and you dey fall, put you be mugu. So na wetin he tell you say he don help us for the industry. He don come up. Come on, no dey receipt in we no help him. No receipt. They deceive you, they fall, put they fall mugu. Gam mugu chop for you to feel like saying a king. Another 75 stars. Thank you so much, Nosa. God go bless Nosa Honora. Thank you so much. Real mugu. Better mugu. Go dey lie to us say na so you, who you don help for the industry, who you don give money take do film. Mention one person. Mention one person wey don help, wey don help give money to the film. Adame oyo, solo of Sanguwa. Bẹ́ẹ̀ no, we are also not taking us no kenge. We no lad ya no kele. We no lad ya no kele we e ma ni big industry no say the settlement ma la la industry na no say na na. Volume good. Iya ma wele pe industry na e Sandra e Classic Glory easy. E ma ni deba e o kele yo we are no big industry na motor. We no kele yo. We dan de mi ya fe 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 nu e ni ya. Na na mi o keke ni ya ni mata we ki ya e presenter ni ya rubbish anyway. We no ta yo. Iyan rugbo bo, iwo ri iyan bo, gene ne, ifie. Iyan rugbo bo. And on the way the boy, when the picture like that. When we fie, I mean, na we fie the social media, ifie ma send. Ma understand, how man ko mu. So when, as far as how man ko mu, and then me no man pa, when no mo Sandra Ladia. Iyan me man call, when no fie Ladia. Na ko be ni no industry na ba ya, iyan no industry na wa. Una hear am? Una hear na sorrow of song. After una come dey, somebody like Akugbe, Obi teacher, no ere, no where re, no where re, before Lucky Way, the street before Lucky Way. Iye Lola, udu aro, udu aro ve gbu ere me. Then he had here, he had here a stainless glass. Odo aro ve mame. We mi ai we here now. Una don see the genesis. Wetin me do am now? Ya ka we stainless. We we Gladys Amadi, we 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 Akugbe. Iye Lola. Ina ka uwa e, ina ka seke ni waje. Emi anu wata o sunu we gbe me. But ima na ka seke ni waje, ima wa ni dan. Kene ne sa dopa ino bi se ima we ni dan dopa. Ima gbovo e, ima ri omo, ima tebo na omo, wana gege gwe, wana do agushi no wu. Uwu ni wa mi o bi gogbu wa. Uwu ni adegbi bi wa ya fe. Wa mi evevie. Ameve akawa wa. Wa mi evevie, we me evie. We so avie de. Una dey hear am, my people. Me dey wait for them. Make dem still come out tomorrow. Audio wa boom. Wahala dey ya pe. Wahala dey ya pe. In fact, I go open new page, use una take monetize. Wahala dey ya pe. Una hear am? Na she carry our name. Okay, wetin me come dey follow am dey talk for the beginning, dey beg am say, "Wala wo wo, wa wa money ma ye industry dey." Okay, no be come happen later. When there's a mouth to pray, there's a God to answer. Provided your heart is pure, your heart is clean, God is always there for you to answer. I dey hear am for body, they dey come meet me for night, they do everything, but I no dey fear. Yo saloba him. I mean, you was yo saloba e, or saloba tie. I did or can say, iya anything, iya ya de dagbo mekpa. Iya anything, iya ya de ye mekpa ya gbonare. Because iya os no game agbon. Iya os no game agbon. I just play the audio for this audio. It take me time to find am. I dey find am because I wan make una know wetin happen. Or we tally normal man ni meje. Una hear am? This same person go come to social media, come dey lie say na so me talk say he no go fit come abroad. Nothing human beings dey be. Human being fit put lie for your body o. Na me be embassy wey dey give visa. Mo embassy. Imere visa no ma de. Ama mi kankan mi yare, e dey visa no bi sese. Imere tie de. Now you carry lie put for person head. When I saw it on comment section, about four people asked me that question. Say, na true say you tell Esther, you laugh and say no fit come abroad. Me, Izegbugba. Me na give we we ti ye webo. Mo le visa no ma. Abi won ri una visa, una embassy. Ya do una embassy, do I have a right not to give you visa? Wo we ta, we tell no man manage. Na kama na we do easy we are dey. Ugire na no do here beggar ye mana. Iye 530 stars. Who be this one? Joyful, Joyful, thank you so much. You just increase the stars to almost 5,000. Hey, Joyful, God go bless you. Oh. Ere sunu we wo me. Now say today I'm going to come out and speak for myself. You People should be truthful with me. If I was wrong, let me know. I will say sorry. Sorry, log him enata. Yeah, can you say, okay, and Natana Destiny is not a registered member of Eya. Ni soke, le agbo, no that for ya we, can Destiny ya la, a industry man. Eri my way film part 1, part 2, part 3, part 5. My cat way film, Destiny ye industry man ya in Hollywood, and now we are ta. Because we may have film me. Destiny my go may have film there. And then they go no way mu may have film. Maybe big here. No wan hear the full audio, no. I play am now, now the una come say I dey bring am down. I no wan bring am down. The audio is so disgusting. Emi na pe. Emi na pe o. Emi na pe. Though say I no like her, but na she make me even play this one because of the lie wey she lie on top of me. Another 1,000 stars. Jesus, who be this person? Abeg me look this person name o. I never get 1,000 stars before for, oh, ah, Joyful. Jesus. Joy, wey say o, he don raise the bar go 5,000, almost 6K. Jesus, 1,000 stars. Thank you so much. God will bless you. Always speak out for yourself o. Hello, Alpha. Comment for the under now. They tell me how me I go make. Okay, abeg, let me do am again. Let me comment again. I will wear the green. Where say, yeah. Hey, yeah, 50 stars. Thank you so much, Cassie. Where say? I dey come. Me I enter my, get some people wey dey say make I block. Me I enter my Facebook with this my live video. Hey, 100 stars again for me. From who? From Gift. Gift, thank you so much. You see, it's good to speak for yourself. Shebi people will not believe say I really laugh her say, yeah, she no fit come abroad. Real Mom Laughter, I see you. Abeg, abeg, una no vex. Say, abeg, the people wey dey talk anyhow, una tell me I dey block them. Hey, Cassie again. Thank you so much, Cassie. Another 1,000. I never see am. Jesus. Joyful. Joyful want to finish me. Oh. Yeah. Want to sleep with me? What's up now? Wetin dey? What's up? Joyful, God go bless you. Ekpenu keri ere omi avon yo von yo re ni Jesu Christi. God go bless you. God go bless all of una also. Yeah, phone ya ge ni make na block any number. Thank you for the 50 stars. Be that. Who give me 50 stars? Who give me 50 stars so? Oh, who give me 50 stars so? Oh, oh, una no vex, so I need to acknowledge you now. Something sugar, right? Sugar, thank you. Sugar again, thank you. Vivian, thank you. Since I don hold my phone for hand, I dey see the block. Gift, thank you. Another 75 stars. Okome. Okome, I don vindicate myself o. Miss Oluwa, thank you so much. Oh, iya maladi amani, amani here block ima imiya. Thank you so much, Osas. Wese wegbe me. Iye. Ah, wetin dey sup na? Rosie, thank you, Rosie. Estazi, Estazi kwenyame o, Salobo Adebawa. I don come vindicate myself o. Emma ni mo re nyama. Thank you so much, Smile. Hey, Smile, you again. Wese Victorious, Victorious Vicky, thank you. Thank you so much. Wa Wese. I don come vindicate myself. Unu na na me aya gwan. Because it's too much. Ese wa la industry, olowa, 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 olowa zaga. Sharon, wetin you be wan write? See another 200 stars o. Iye. Dora, thank you so much, Dora. Iye, another person again. Okome. Ma Marina, Ma Marina. Every day na you dey give me stars. Ah, Ona. Wese. Okubo, Wese Kakabo. Thank you. God will bless you. People be don believe o. And now make I come vindicate myself. E enter industry, scatter everywhere. Ona so agbe ma yese. Kemani we se ke ona lugwe ya soto. Wetin we dey envy you for? Table shaker, Wese, oh, Wese, Wese table shaker. Okay, okay, Sharon. Oh, you no comment for the person. I no dey see the person comment. I no dey. Oh, wetin with this person now? Don't worry, I go block all of them. You know say me dey get time well well. I go block all of them. Why this thing no dey? Abi, me I go Sharon comment. Mommy, you no fit enter me, then me dey block them. Shebi you be my admin. You no sabi do am. Jesus, another 500 stars. Wetin dey happen na? Who give me this 500 stars so? Ah, joyful person. Ah, joyful person, what's up now? Thank you. God go bless you. Iye, what's the 9,000 eh? I wan break record today for stars o. Ona dinya wuwe eh, Osalobo Adebawa. Imame mi ni wiya eh. Imame mi ni u. Sharon and Classic Glory, I go make una admin for my page so that na me dey remove these people. Imame mi ni u. Imame mi ni u. Imatage nere webo. Your Italy no mama. Oh, give me Italy. I don see Sharon comment. And this person you say make I block so. Wait, so this person dey talk say Italy no mama. Okay, I don see am, I don see am, I don see the person. I don see am, Sharon, I don block am. Sharon, you block ene, iba ikere. Iye o, let's say another person give me stars o. Iye, ah ah, wetin happen? Debbie, Debbie. Jesus, Debbie give me 500 stars. Ah, joyful, ah, joyful cara. I be like say I don reach 10K for stars o. Okay, sir. Una don give me landmark today. Ime mi ede o igogo. Ime mi gbe stars na de waya we se gbe me. God go bless all of una. God go bless all of una one by one. As una take dey support me, so God go bless una. Who be this person? The name, eh? Omos, Wese. Omos, thank you. God go bless all of una. Those Zag industry man, I no get one thing. I no talk like that. Oh. Ima anything, you know, na one day. Wait, ima ero ye one day. Ima ete agbera gbe ye ne one day. Ima we saka say ima ete boni ye one day. I never want to curse the children. 200 stars. It one, thank you so much. Hey, another person don give me 500. 500 stars o. Joyful, ah, Joyful, wetin dey sup na? I don reach 10K stars for the first time. Jesus, wa we se we gbe me o, re stars o, re stars, Adegbe stars. Ken, thank you so much. Thank you, Ken. Iye, why dey boy you? You boy now. 10,000 stars for one live video. Kelvin, thank you so much, Kelvin. EJ, wetin dey sup? 11,000 EJ now. Eh? How I take reach 11,000? Unshockable Gold, thank you so much. Yeah, may I say 10,000? Christabel, thank you so much. Christabel, wa we say, wa we start the karakwo me o. God go bless all of una. Wa here we got a phone, man. A phone 100 euro. 100 euro easy to get to abroad. That na one day, almost 2 days job. Akpọnọ so when I win your way. Ọmọ náà kọ́kọ́ ye the small one, kọ́kọ́ ye big one. I mean, ya my talele, ya wo yo go go a problem iro, so why koko me? Why did I there me? Why did I me there? Ọ wa dukpọ measure. Ọ wa ri ebe me. Then me see you wa gbe gbugbe. Ese no pa iri ma uwe industry total adana gbon me iri on. Because one of them to agbe. Okay, to agbe. Say, di ma offend we, ma make na kama we sorry. Na e were wo, egbe gwe mene. Another person don give me stars o, come. 75 stars. God go bless you o. God go bless you. Oh, when you, oh, Princess, no, Frances. Frances Ivie Wese, Saloba Adebawe, thank you for the 75 stars. I appreciate from the bottom of my heart. Iwa appreciate iwa kakabo. Eni ma we esadopa ila wo wo imi awe do tell her. I want make you do live video, make you tell the world wetin we do you. They say, because you are so filled with, I hear, I hear. You talk for that audio, say, me dey talk for your back. Imagine me yeke well. Emmanuel we film. Eh? 1,000 stars. Eh? Abi no be I see just now. Ah, Joyful, wetin dey sup? Ah, ah. Joyful person. Wetin happen? Wetin dey happen na, Joyful? Joyful, you wanna sleep with me? You wanna sleep with me? Wetin dey sup? You wan make me cry o? I never see this kind of stuff before o. Eh, 16,000 je now. Ah, where I see 16,000 stars here? How I take reach there? Eh? Na 5K she give me. Na 5,000 o. Iye Jesu no gie. Erika, what's the 16,000? Joyful person, God go bless you. 5,000 stars. Tell me say 2,000 come. See my people. See my people. Sharon, you dey see my people. Sharon, you dey see my people. Sharon, my own body go down well. Almost everywhere. You dey see my people, Sharon. God go bless you now. The Debbie o, Debbie wey we get 2K re. Another person just give me 100, 100, 100. It's one Wese. It's one, thank you. See another 100 o. Lily, thank you, Lily. Thank you, Lily. Iye, wetin dey sup now? Una wan give me landmark say I get it. 19,000 waye now, abi? 19K waye now. Iye, ami ono so gogo, agogo. Ina me mi new west, I don't buy ila wo wo. My ya film industry na, no mo we. E ga ye dese dese yari ya ti to emi. Ugbe so ọmọ no do ha mu we ni, ọmọ ni okwe teme no lu we. I wan play one audio for una. And I wan correct Esther. Who are we film? Me na gwi yo, ima gwi. Osu we no ezuzu na. Nyo ve do tama me wo wa ge gwi pona kwe film ni ya wu. Nyo ve do ka mu we ge ge mizita. Ima ta. Me ma do wa we film. E ma nu we ya we film, o do complain, actor we pa do complain my me keke zuzu. Ye, we no see film, we no see film we dey stand go dey do. Ege ni. Ye mu wa ma ku. I don get another star. Who give me that star just now? I dey see star for here. Who be this person? Sabo Adebawa o. Oh, mommy, who be that person wey give me that star? All stars are important. Whether na B abi V. Smile, smile, thank you. And Egosa, wa West Elegbe. Another person still dey o. Who be this one? Joy. Wetin be the name, mommy? Smile, I don start. Agbako. Egosa, okay, Egosa, West. Wa West Elegbe me o. Hey, sisters na. Eh? Christabel. Thank you, Christabel. God go bless you. Emmanuel ya we film we bu mere ya we ma me video ge ye ma ya ma me gbe story ni de. Poor girl. Ena we go. Ena we maybe e film no. Ena maybe o no gbe the script no ma gbe. Eri wa we tese. O wa me ya do ani nyewe ma me. Emmanuel Zuzu. Inyewe gha na oke do pene. Ege ni wa wa we Sandra we pa ko be wa ya gha ku. So she was not happy with your play. Emi no ri aku wa gba lo wege ni. Oro mo ebo gbu wa. Omo ebo gbe destiny. Ebo ni ye ye re na na. Person send me stars, 100 stars. Who be the person? Eh? Favor, thank you. Ebo ni ye ye re na na. Ivike. All these people. Ebo ni ye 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 re na. Me like him and iruo. Ege ni. Ebo ni ga mu ebo gbe star re na mu ebo gbe destiny. Owe ma gbon ni here. Then they were not playing, no. Then that time Sandra, Esther, Pakobe, all of them dey play. Ikunya wa nyo wege ni that time they get cloth wey they sew, Lady of Songs TV. Iwo wa nyo na dinye wegbe. Meme to ga dinye wa munye o ga munye le no ni ya. At the end o ga ipa wi iya wi mo ya ta. Awe le ni ya ta. What can I film nu? Wu wu we film Abuja. Ene ne film ima. Ene ne ima me ya we tie we tie. We ti gbe me. But me ma like oge na munyama. Osi we ne Zuzu ne vice president we. Nyo tie. E mo tie, mo me ni ya te gbe me yo. Keke actor wa pa no loluwa, we na ya tie. Ma ta. Ya we tie we tie. E bo de. We no we. But we ga mu oge nyama. I don reach 20,000 stars, oh Jesus. Me ma me 20,000 eh. I don reach 20K stars, oh. Another 1,000. Jesus. Who be this one? Debbie. Debbie Bosunu na. Debbie. Debbie, wetin dey sup? Iye. 20,000 stars. No be by to get crowd o. To get personalities. No say, waya first, how about the power? Waya we se we gbe me. 20,000 stars for one live video. Yeah, we no sa women, no sa mama women. Nyoga ni nyo e o. Ezuzu, no e vice president nyoga ni nyewe. Ima me ni ya, what can make we ni na ni nyewe? They no re gbe we ni me do ata. What's in your body ni do ata? Nyo me mu nyewe re. Oh, imwe gbogbo this one, gbogbo this one, gbidi. Is that why a human being? I can never talk to him in my life. At the same time, he like wa gwa ro. At the end, they vomit wa, you know what, taladan, why do I do? Thank you for the 100 stars. Hey, wetin be her name o? Bella, thank you so much, Bella. God go bless you. Edebi, Edebi na wa mo. Edebi very joyful, joyful person, but wa no dey vex. Una wan do like it, like we need do that video where two boys come dey challenge. Wala wo wo. Eh? You go mean you wa? I go play am. When she for talk say me go dey talk about her movie. E matter. And really, I not talk. You have a tie, you tie, you tie. I'll talk and say I talk am. Ebo dey. Eni me ma like you go star. You go live video now you are here. Why any try no investigate. Anyone believe. Because we may bitterness we work or say una believe. Or say okay, you be like me and Sharon now, for example, or me and Festina, or me and Classic Gloria. I can't hear say Classic Gloria talk about me. I can't suppose ni no, he confront them again, ni ho. Anyone wey you wear ko, udu mo, udu ya swear here. That's why you have area everywhere, and it's not good for your health. Area ma. Area ma. Wa eme unota. You go ask question. Who know where, ah, Easy, see wetin you talk for my body. Na true. Then I go come explain to you how e happen. Because agbona, why? Aya we ma agbona. Meso ni ado tamu we mi. Iya to bi ya teme ni. But iya do tamu we, iya no make na dey yo. That is why sometimes unota. Unota. But when not, you don't ask questions. You never ask. I dey hear everything when you dey talk, oh. I dey hear everything. Wait for no home. I go play am. Wele before. Owo le gbe sun, owo le gbe sun, a si ohun ẹ láwọn wa. Owo le gbe sun, a si ohun ẹ gún mi. When ohun ẹ said so many things against me, when I heard it, in a way, ọ̀nà àwọn àna ọ̀gá lélẹ̀. All of them wey dey come dey follow am play na, eya fẹ́ ká mu ogun musago gbene. Because woman no me nwa. Esther, you don't have brain. Ọmọ no me nwa, I investigate. When wa wa Sandra kuse, when wa wa pa ko be kuse, aro pa na wa do la wa bu na wa no wa zaka. Ma we we no nota. E mata no a oge no ma no. No wa vie ya you weko. You know what? You know why I no dey vex? All of them, all the two wey dem don talk, go reach the Onwe, go reach Ebony, emi ya, emi ya ni ya ta gine, gine. E ya fe ya, ya ni you, ya wey dey gberi you. Emi ya ni ya ta, ya wey dey gberi you. As friends, you suppose ask question. You go ask. You say, "See wetin you talk. Why you go talk this kind thing?" I go talk say, "I no talk am. See who talk am." Then you come away with your money, they do get do go out down, man, no do tagging your tie. Oh, where's your video? Where one on there? Where what take a video? Oh, thank you so much. Oh, mommy, be this person who give me stars. E Facebook itebe, e yellow ni ya gbe, e ave ni ya na tebe. Me ma understand. Wetin be the person name? May I call the last name? May I say the last name na James or something. I must find that name. Wetin be the name? Person wey give me 100 stars. Na James I dey see. James, thank you. May I call the last name? Thank you. God go bless all of una. Oyebe ya kiye wọn ọmọ ẹgbẹ́ wa kúta náà. So, Debbie and Joyful, this thing, they all vex, eh? Yeah, what vex? Eh? Okay, may I play? Ata lọ gbé adu ọsì gbọ̀fọ̀nà rẹ kó emame ní Easy association na bungbe. Easy is number one person. No wa gbọ́ fẹ́ man in association na wa we film sọ yọ kékeré náà rí un lò fún ikọ̀ person. I want evidence, ọ̀pẹ́ ní zike kpokpo mẹ́, ọ̀pẹ́ ní zike gbọ̀fọ̀ mẹ́. A matter now, no wa roto na me wizi ya ya. A small small space in a video ne di mo fi u ya mu la jam ke na na so ni destiny. De redeem a matter now, ọ̀pẹ́ ní zike gwale, no ke gwale. Esther, me I know where we are here, me make it gbọ̀fọ̀ we bana, me man, me man do we film me. Those wey dey follow me, someone like Debbie, she dey follow me right from day one. Abeg, somebody give me 100 stars again. Wetin be the person name? Eh? Somebody give me 100 stars. Sorry, man, thank you so much. Okay. If una dey follow me, una wey dey follow me right from time when I new open my blog. This same Esther so, if she drop movie wey say I dey jealous am so, I dey share her link. I dey even dey do live video take dey promote her music and her movie. E still dey my wall. Tomorrow I go get chance take find am. I'll bring am come out for una, make all of una see. This same person so wey dey talk say I no dey say Igbo viyen udiyen we film. Then we so we film. Mi hana agbovo we. Ima agbovo ma ima gbon no we better better film. Avbe do wa gbe sa vbe mu lẹ, do agbọvo wẹ. Wẹ nọ yighe yahoo, yahoo film, ẹyan do agbọvo. Okay, thank you.